They never had a pretty girl from Joburg. See me now, and that's what they prefer. I don't touch no wheel, cause I got a chauffeur. First class, how I get around the world. Hi guys, Moreni, good morning. Good morning, good day, good afternoon, good evening. Xhomekeke ixesha oyibukela ngalo le vlog, but kusekuseni on my side. Good morning guys. Today is Tuesday. It is the 24th of June. Guys, I am going home. Boo, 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 boo. I'm going home guys on Thursday. So ngoku nenza preparations zogoduka. I won't disclose uba why ndisiya ekhaya, but I am going home guys. Maybe ndizayokroba nasemzini. I am not sure, but hopefully because ndiyafuna. Today is Tuesday ke guys. I am waiting for my Shein order. Ndiqonde mandize apha ndizovula this vlog before nibone ngam sendithi ba ngeShein haul ubana ndizoyenza. So yeah guys, my plans for today kukuya emall, but I'm not sure if izokwenzeka loo nto leyo because I'm waiting for my Shein order. Ndidinga ntoni kanene emall? I think emall mandiye ngomso. Yes, ngomso, because it's my last day apha ngomso. Mandiye ngomso so that ndizokwazi uthenga izinto zabantwana zophatha esikolweni ndibalungiselele and get elantuka. Ndifunani kanene emall? Oh guys, yazi le nto ongayibhala into phantsi xa uyicinga. Ndifunani? I forgot ke sana. But yeah, kumele ndenze nee-groceries zalapha endlini before ndihambe. So yeah guys, mayityam ndiyifumene bandase. I still need to do ii-nails zam. I still need to do eyelashes. Ii-nails andizazi noba ndizenza eJoburg okanye ndizenza kuSinqobile. I'm not sure because tomorrow I think I'm going to Joburg. Guys, I need i-fleece and andizoyithenga Mr Price Home, andizoyithenga phi because it's expensive and eJoburg i-cheap and kukhona indawo endizibonileyo kuyo since I'm a personal shopper. If you didn't know, ndiyirana ndiyi-personal shopper, I'm also a reseller. So yeah guys, I think ndizayijonga ngomso xa ndiye phaa because I need ipinifa. Ndidinga ikhona umthungo wam ebendiwuthungise phayana endiwudingayo endifuna ukuhamba nawo. And also ndidinga ntoni kanene eJoburg? Yeah, maybe ndingenza nee-last minute orders ezizohamba ngoLwesine before ndihambe. So yeah bandase, guys jongani i-hairline yam. Sinenini bangathi iyadibana, sinenini iphinde itekateke. I don't know what's going on, but ke I bought guys, I am trying out izinto ezintsha if andiphindanga ndacheba, but ngoku andirhalelanga ucheba, hence I'm trying ezi zinto ezi. So I bought i-avocado oil. Nantsi guys akwa-Native Child. U-Native Child ke ndandikade ndimsebenzisa and ebendisebenzela qha uzenza iinwele zam zibe yi-afro and zibe buhlungu, but ngoku sana I don't care because ndifuna ukukhulisa i-hairline yam. So ndizowuthambisa le and I don't want to mix it with anything. Ndifuna uyithambisa yodwa so that ndizobona uba iyasebenza or not, because ese spray esiyana se-soft and free siyasebenza sona guys ne, because my hair is growing but sana i-hairline bantase So yeah guys, ndiza nibona xa ndisenza i-Shein order yam. Let me make myself i-coffee ndiphunge and then do some i-content and take i-content for uTikTok. I want to do i-sale. I want to do i-sale guys, ndiyagoduka andinamali. I need some. I want to do i-sale on TikTok ndizoposta. So yeah bendithi let me come here and open this vlog. Andiyazi guys noba nditshile ubana hey, did I greet you guys okanye ndigqibele sendithetha? Andiyazi guys, but if I didn't greet you, molweni mandase. Igama lam ndingu-Anathi Mqoqi. Welcome to my subscribers, welcome to my day ones, and if you are not subscribed to my channel, ndicela usubscribe mntase. Yeah bantase, yeah. Yo, finally ke sana. Hi guys, I am back and I didn't go to the mall. I didn't go to the mall guys because damn, if you get late, I think it was around 3 and now I think it's 20 to 4:45 ngoku and I'm rushing this haul. It's not gonna be a try on haul, ndizokwenza just nje i-haul just to show you
what I got from Shein because abantwana bam basendleleni bengagaleleka anytime. So ayizonto zingako wethu, it's just few things that's that's the order yam, guys. Let me open it and see uba into yayo ithini na. Uba into ithini. Why ndizisokolisa kodwa ndiphethe iskere? That scare. Waphuma idzunga. Wayingathi zincinci nje ezi zinto. Ndiyazazi ke mna ke ngo-order izinto ezincinci, guys. Why bengayifakanga elanteni le nto? Because ndiphantse andayiboni. Okay. Masiqalise. So this is a lash glue ke. This is a lash glue for i-cluster lashes. I'm gonna try out this Shein glue and see uba izawundiphatha njani na. But I'm not sure if kumele ndiyitry ngondiya emakhaya okanye when I'm back. I don't know, guys. I really don't know. Ndonqena uyitrya kanti ayihlali and then the next thing ii-eyelashes ziyaphuma ndingekayofika naphayana. Ndithini na? Okay, man, guys, in this. Let me first shoot ilantuk. Ezi zinto sizithathela apha for i-thumbnail yam. Guys, if you never anything engxolayo, just know ubana ngumtshini ndenza i-washing phayana. So I've already unboxed or unplastic. Ipina. Okay, andiyiboni. Okay ke guys, ndithenge le bonnet. Le color. I'm not sure. Sorry. I'm not sure if ndiyayithanda le color le. But nansi, guys. Ifana naleya i-purple endike ndiyithwale. I got it in a different color. Kwabe bendiyithathe u-black. But ke ndinayo u-black nangu ndimthwele. And then, but how will I know ubana ziyandilingana ezi zinto if I don't fit them? Ndizifitishe na? Andiyazi, but guys, I got myself a tripod encinci because sana lena ndenza ngayo inkulu and then encinci ndayinikeza ulantika isistakazi Yana. Oh, this is nice. Ndayinikeza isistakazi Yana. Nansi bandasi. Sana. Nansi, guys. I've been looking for a tripod like this one. Ndandinayo and kule ndawo ndandiyithenge kuyo abasayiphathi, like abasenayo. So yeah. Ngoku ibiyingxaki, guys, leyo because ibo xa ndifuna i-tripod like encinci, umzekelo for emall or kwezinye iindawo endiya kuzo, andibina-tripod. Lena iba inkulu. And then ndathenga these 3 zintoni na ezi zinto? Aya, zintoni ezi zinto zonqanda? Headband, yes. These 3 headbands. Ayibo wesibi headbands ezinye ndiyazithengisa kodwa ndizilibele igama lazo. And then I got myself these 3 headbands. Then zidzunga, guys, ezi I don't have to open them. These are underwears.
I got them in a size large because sana ndihlala ndithenga extra large. Umo wam ndineepeyinti ezinkulu. Not that hayi phofu ndineepeyinti ezinkulu. Ndizivule na. Guys, abantu xa besenza i-haul yabo bayazibonisa iipeyinti. Okay, kuthiwa no. Let me not open them. But yeah, guys, ndithenge idzunga and bendizanibonisa mna, you know me guys, very transparent. Akho nto ifihlwayo apha kum. Yho, ingathi incinci le nto. Intliziyo yam ingabuhlungu kaloku sana. Ndathenga guys le Lantic, this track top. Oh sana incinci, why ishort kangaka? Guys, I think mandiyifithe lena. Hayibo. Yho, iwesi uba bendifuna ibe big. Iwesi I got usize XL njani. Hayi man. Yho, andisedani. Ifileni. Oh, xa bendisenza ntoni sana. Hayibo, andisedani guys, jongana apha ezingalweni. Yho, uba bendithathe ke ngoku 2XL. Oh, uba bendiyazile. Oh, uba bendiyazile guys. Yho, andisedani. Kucacile ke sana uba nomzantsi wakhona uzoba mncinci. And ndizayinxiba inje shame. Angina-choice. Oh, and then ndathenga these pajamas. Ipijama. Engathi zizoba nkulu nje. Nazi guys ipijama. But nizazibona mani guys ezinto xa ndizinxibileyo. Ndonqena ukwenza i-haul bese i-try on haul bese kufika abantwana bam ndingekayigqibi ngoba kuzoba nzima uyigqibezela. I got them in a size extra large because I'm such a big girl. Sana. I am such a big mogele. What is this? This is why did I buy extra large? But I feel like this one is going to fit me. Yeah, it is. Leya guys eniyaziyo black yacha. Yacha guys, so I got myself this one. What is this material kanen? Sina sikhule sibiza imashwabana ndiyazi kwa uba ibizwa ntoni. Sazibuyisela apha ezi zinto so that when I pack them xa ndigodukayo ndingasokoli. Yeah, ndazibuyisela apha. Let me not throw this away. Guys, I hope niyandiva. I hope niyandiva. Ndithenge le why ingathi i-crop top na? This top or a t-shirt in a size extra large. This is navy blue. Hayi sana, I think kwamele nenze enye i-order yase-Shein xa sendizobuya. But guys, the reason why so nalena it's exactly as le ndigqiba unibonisa yona, but I got it in a different color. I love this color kakhulu. But man, ibivele phayana ingathi ngu-pink and now ngu-peach lo. Ngu-peach lo kanye ngubani? Ngu-baby pink. Hayi, andiyazi. Oh guys, le nto yam yokungazi ii-colors. I do not know ii-colors sana. Oh, sana, it's giving rich aunt vibes. The quality is quality ngebantase. Ooh, I love this one so much. Ndiyayithanda guys lena. Nantsi. I got it in a size bantu yona ke. Oh, into zakwaDaisy kodwa phaya eShein ziyi-quality guys. Ziyi-quality shem kakhulu. Fana naleya ine-stripes. Oh, andiyazi le nto yenzeka apha. Fana naleyana guys ine-stripes. Size extra large. Fana naleya ine-stripes.
ebendike nayinxiba nayo ndandiyifumene eShein. This is the last one ke guys, benditshilo mos ubana le haul ayikho kangakho, ayikho. Oh sana, why izinto ezishort guys ingathi zezamadwafu? Okay, not uba ingathi zezamadwafu, but guys jongani le nto lena. Aya uzawuthatha le unorder yam. Jongani guys, nalena I think I got it in size large, not sure, but zitheni na ezi zinto na? Lena equality shame, it's not giving, it's too light man. Hayi. Oh, 1XL, uba bendithethe 1XL nakule wesisenzogoduka nakulena. So yeah guys, i-haul it's done. Manenzeleni abantwana bam into yotya, bathi xa befika bafike seyiredi. So yeah guys, I think I'll see you tomorrow okanye later on. Guys, ndisafuna ukubheyikha. Can you believe uba andikakabheyikhi? Ndawubheyikha nje ubheyikha oku. Ndisafuna ubheyikha guys. Let me pack this guys ndizibeke kakuhle. Bye bye guys. Molweni. Today is what? Today is Thursday. Guys, yesterday I did my nails. I couldn't even vlog sana izolo because inhliziyo yami ibibuhlungu, like bengifila but guys, into eyenzekileyo izolo, yesterday I went to Joburg ne bendiyostoka and then I lost my wallet. Everything is there, amakhadi wami yonke into. I'm not even sure noba i-ID phana okanye ayikho because andiyiboni guys. So oko shem imini yami ibi izolo and inhliziyo yami ibuhlungu guys. I know bakuthesa apha emva kwam andikaklini kusekuseni kugqiba uhamba abantwana. I'm about to pack i-orders zam. When I'm done ndikline ndiyahamba guys ndiyo-installa nasemall. I need i-power bank. I-power bank man lena ndiyilibele ngalamini. Isandla sami. I-power bank guys lena ndiyilibele ngalamini ndisithi ndifuna ntoni na emall. So I need i-power bank. Ibhasi yami iphuma ngo-8 p.m. Iphuma ngo-8 p.m. and now zipast 7. I think I have about 15. I'm not sure. So yeah guys, let me pack ezi zinto, then when I'm done ndikline le mess ilapha emva kwam, then ndizohamba ndizoqala ndihamba ndiyo-installa and then after that ndihambe ndiye emall. So yeah guys. I wonder if asekhona na omtshini wakhe ayikho. Alex, Babs. Take a look inside your heart. Is there any room for me? I would have to hold my breath till you get down on one knee. Because you only want to hold me when I'm looking good enough. Did you ever fool me? Would you ever picture us? Every time I pull my hair out, it's me out of fear. You find me ugly and one day you'll disappear. Cause what's the point of crying? It was never even now. Did you ever want me? Was I ever good enough? Good boys are way up. Good boys are way up. He doesn't see us. You're not looking at me, boy. Good boys are way up. Good boys are way up. He doesn't see us. You're not looking at me, boy. You say that I'm good enough, but I'm not good enough. Think about shit that I shouldn't know. So I tell him it's one of me. He making fun of me. His girl is a bum to me. Like that boy is a cop. Saying he home, but I know where he at. Like he blowing her back. Think about me cause he know that it's fat. And it been what it been. Pulling his phone like he'll send me a pin. Look at my shit cause he know what I'm on.
issues. I know how to call when I want to. Now you got way bigger issues. You're running around like you're single. Slow down. I'm not sure if it is on paper, but yeah, guys, I'll explain everything when we figure endlini because ngoku izinto zenzeke fast guys. Izolo ndaphantse ndashiywa yibhasi kuba siba bendithe nditshintshile ke sana abantu masihambeni siye neplaza. Ndifike kukho lo suse ndilindile naye bekweyakhe ibhasi nam ndikweyam kodwa size endaweni enye. Only you the ginger, the whole town. Slow it sometime. Go out, mountain for your back, make it run wild. Slow it sometime. Time to slow down. So many things we could have been. You left me so cold. You know that I need you. Now I feel so cold. I gotta get even. Still I want you close. Sometimes I need you. I never forget you, but I won't call you anyway. Nobody wins cause you won't call me anyway. I won't call you anyway. Nobody wins cause you won't call me anyway. No, I don't care who you're to. Or Too many options to stress you. You think that you be my controller. And then as is it home. I think energy drinking is idea ngomso. Now apha emazantsi kumani. Guys, hi guys, I hope you guys are good. Ndifikile guys Eastern Cape. Izolo ke sana phantse ndashiywa ibhasi ndifike ePark Station nge8:05 and ibhasi yam bihamba ngo8 but luckily ibidelaya because bekukho umuntu ibimlindile andifuna ukuthi disabled but olimeleyo so bekunyanzelekile uba imile yasose yanceda nam guys. Next time ke I'll do better. Nje ndisatsho nawo ndizawutshintsha but ke asikho lapho guys ngoku ndisekhaya. Izolo I went to Albert. Okay, I went to install my hair from ichomi yam and then I went eAlbertine njengoba sendibonile bendiyothenga i-power bank, ndiyothenga i-handbag. What else, Karen?
I also got ezizinondizinxibileyo. I'm still wearing the same outfits, guys. I'm still wearing the same outfit ebendiyinxibe ngoku bendisiza ndigqibohlamba ngoku but ndihamba ndiya kwamakazi wam because andifuni ukuthi siyophilisha okanye siyothini but kukho into eyenzekayo ngomso phayana, so ndiyakhona ngoku yeyona nto ndiyibuyeleyo. Ndiya kwamakazi wam, guys. Besisuka etown, sifike ngoku ngabo-4:30. Yeah, ndafika ndahlamba, so now I am done. Ndihamba ndiyapha ndiyoncedisa kwinto eyenziwayo, but there's nothing much man, into yefamily le yenziwa phana, ukwenziwa into yefamily, guys. So yeah, masihambeni mandase ndisekhaya. Ujiyakalo. Sana guys, I am so tired. But let me come here. This is a good night. I'll see you in the morning. Oh guys, yo guys, like. But yeah guys, good night. I'll see you in the morning. Good morning guys, good morning. Niyeke nduzinto ezithe sapha endifika nazo, and I haven't made my bed. Ndiyavuka ngoku and I can't find my mic again. And andiyazi uba ndiyibhakishele phi. And please don't mind esisipili le nto yenzekayo apha. Please don't mind esisipili le nto yenzekayo apha. I think I am catching a flu. So into ndizoyenza ngoku ndizawuhlamba. Ndizovuka ngoku phofu ndivukile. Ndifuna uhlamba and then when I'm done uhlamba nditye i-breakfast so that I can have iipilisi ze-flu. Luckily bendithengele utata because nayo ne-flu, so ndizazinceda phaa kuzo so that engabisaya phambili. Bese when I'm done ndihamba ndiya kwamakazi. Zi-2:07 ngoku ixesha. Ndihamba ndiya kwamakazi ndiyoncedisa. Guys, I couldn't vlog izolo because bekumnyama and bekubhizi kakhulu phayana, so i-footage yam ibingazubonakala. So let me charge my phone ondihlambayo so that I can take i-content today. Nansi le pijama yaseShein. Okay guys, bye bye. Ndifuna lose weight. I have a mommy pouch. Is it Posh, Anton? I have a mommy pouch. It's a section. So yeah guys. Ngangaka senivukile. Sevukile unoni tati? Oh. Kohamba yena okanye wena makazi? Oh. No aye. Oh, ayibana nayo na icash. Imali ni evithi? Oh, ayizophuma. Okay. Oba okuman. Okay. All right, ke makazi sibavusa. Singafutata ibhokhwe apha. Yo, mbona ngayo. Imboze ezalo kwezinye zasebuwa izifo Zade zibonakala? Yo. Zame zibonakala nezikasibani. Oh. Hayi yento le ndawo le. Oh, hayi. I think
Sunwavulele mase ileke on. You know what it is? Bath time. Mandijonge ngapha elangeni, guys. I am done taking a bath. Ndihamba ngondiya kwamakazi wam. I'm sure kuvelile. Niyasakhanda ukubambisanga i-Red Bull yam? Yho! Ndifuna i-Red Bull kusekuseni. It's past 9 now. Ngu-9. Guys, ndilate bentenziwe ndiphayana ngo-7. Uyondithathela? Okay. Bentenziwe ndiphayana ngo-7 ndiyosebenza. I'm still wearing the same sweater that I wore yesterday, and then with my grey pants. Umakazi wam uzafika andinike intolento ishweshwe sobhinqa ngaphezulu, and sana I am wearing ihagu zikamama. Nasi i-Crocs kanye ihagu lilifa eli lam notata lapha xa ndiyazinqoba, but xa ndingekho zinxitywa ngutata. Nazi iigusha zasemancotsheni namatikane, ezinye sezihambile. Uyayibona liyasakha? Ngeke guys, utatam phaa. Nibenza njani bethunana? Yho. Akahambi, akebhizi, phofu akaphilanga. Ubhutana ngondo. Ayi. Ebembuzulu esihle yani. Khathi ke ndiyitry before ndithethe. Ungathi kanti ugoyithela thina. Ungathi kanti uyayonqena unantu. Azange iziko zonke nantsi. Nawuvela ke into Banenhloko. Ucela kodwa phansi ngumfazi. Awuthunywa besisi uyaziyela. Khabula. Yho, hayi ngumntu legrey. Akho grey ekhaya. Uthumela izingane. Hayi sana la utshona. Salamkini. Aphi abantwana babaxawubereka. Kumani ndithe nje uliyasakhe izinto angazikhethi ezenazo zonke. Oh, uliyasakha uzona. Xa ndiphinda ndibuya nindiphathele uyelo no-red. Ayitshisi loo nto mntazi. Yho, alincinci elibhozo. Alikho elikhulu le. Ndibeke phezu kweli. It's for me, Songa. Asonga siyi-1. Xa ikhona Nesi umbhako. Nisikhuma le nto nini? Akazithembe. Noni? Akho train. Not ezintsha, ndifuna unqwela isonka. Ndiyasangikwazi ukela songa mbizeni mna.
Ndifuna le ndaba uba iyafika. Ngosti ngamapele phakaphela bebethuna entoni yazozicela zakuba abantwana kha bazikhuphe ngoba zazizayozibeka ngaphaya. Uyazi kusho uthini nalo unational anthem eniyiculayo engazokuthi yashuthula ngayo ubonele ngale mbuzo sebesokoqala okay ngibonile ukuthi ngiyalela ngokusakhulu ezokubizo tatabela bese asizulenza ixesha. Mntase ungakulinge please. Hayi sawuthini ithini? Uwesi wasibaleka yona sibangathi lo aye. Hayi kaloku mntase nokwasekudala ngotyana ndihamba. Kaloku nayo laa nto ke ngepheka novela. Andahamba nabo befuna uhamba nami ndathi ukuzokwazi uwesi ningaziboni uba ngoku uba kwathiwa le nto yonke yayizakala but ingaziboni uba le awusoze ngoba kaloku uzongathatha ilapho wasemzini wakho. Hayi mfo niyoziqalela sendikhathe sezikhona. Yeah. Yes. Ngobethuna na. Uma kuthi hamba khaya.
Usenze ntoni washing? Ndifake ininzi